Tere tulemast kõigile Vlogmassi 18. päeva. Täna on täitsa tagurpidi päev, sest et mul on päev otsa olnud diivanil, siis ma vahepeal magasin ja nüüd ma mingi tundega tagasi ärkasin siis. Kell on mingi 6 äkki, mida igatahes on praegu MM-i poolaeg on. Et me oleme Andraga praegu 8 kodus, me päeval viisime vahepeal Noora sõbranna juurde. Nüüd ongi siis peaaegu päev otsa olnud oma sõbranna juures. See oli nädalavahetus või vanema juures, et Noorad on olnud väga siuke tegus nädalavahetus. Ja mul ka, et ma olengi, kuna ma reede laupäev olin väga töine, ja eile siis peale tööd ma läksin veel ise ja sellel jõuluhtusöögile. Et siis on ütleme nii, et korralik siuke tamp on peal olnud ja tegelikult ma magasingi suuresti ka sellepärast, et ma lihtsalt olen hästi väsinud sellest nädalavahetusest ja pole ei saanud korralikult magada. Ja kuidagi see eilne öine magamine ka ikkagi ei olnud piisav, et nii mõnus oli päeval magada. Et ma üldiselt olen selline inimene, kes väga päeval ei maga, ma et ma tunnen, et ma päeval magan, siis ma raiskan oma kallist aega, kõige tegelikult, miks mitte vahest teha mingid neid sükseid lõunauinnakuid või midagi, et kui sa tunned, et sa oled väsinud, et why not, aga lihtsalt mu brain ei luba mul teha, siis ma kohe mõtlen, et oota, sa lähed magama samal ajal, tegelikult sa võiks seda toda ja kolmadat asja teha. Aga igal juhul jah, et see tänane vlog tuleb ka väga lühike, milline eilne vlog ilmselt oli ka väga lühike, me ei ole seda veel monteerima hakanud, aga ma arvan, et on. Et lihtsalt nädalavahetusel on tõesti nii keeruline vlogida, kui mul on nii tihedalt, ma olen nagu mu kaks kätte on kogu aeg nagu kinni ja hõivatud, et ma ei isegi saanud vahepeal kaamerat kätte võtta. Ja plus siis täna see, et ma tõesti puhkasin ja magasin, aga ma annan endast parima, et siin kasvi nüüd seda õhtupoolikud natuke vlogida. Pärast ma lähme veel Noorale järgi, kui MM lõpeb. Jah, ma ei teagi, tegelikult on nagu kodu siuke mega sassis, aga ma vist ikkagi ei jaksa täna koristada, et ilmselt jääb see kõik homse peale. Ja ma mõtlesin ka seda, et ma võibolla jaksa homme Noorad viia lasteaeda. Kuna neil on vist teisipäeval jõulupidu, et siis ma pigem hoian teda igaksuks nagu nii kodus, et seda jõulupidu ta nii ootab ka, et ma lihtsalt ei võta mingit riske, mingite haigestumiste riske, et seda kindlasti vähe ei ole. Võt selline väike update siis, et ma olen nagu väga siuke, eile oli meil muidugi selles mõttes tore pidu ka ja sai ikka veini joodud ja kõik, et aga alati kui need momentid on, kui käid kuskil üle pika aja väljas, juba veini, siis saad aru jälle, et issand jumal, ma armastan oma elurutiine ja koduseid tegemisi ja pigem see, et ma olen aala laupäeval õhtul teleka taga chill, see on nagu see, mida mulle tegelikult meeldib kõige rohkem teha. Et pigem mitte minna kuskile välja. Aga vahest harva võib ja kui sa vahest harva käid, siis ongi see, et sa saad jälle aru, et issand juba. Väljas käia on tore, aga kodus olla on oluliselt toreda. Igal juhul, meil oli selles mõttes, et siuke mõnus chill olek restoranis ja siis pärast veel istusime paari sõbraga veel ühes teises kohas ja siis ma ei teagi, ma tulin vist mingi 1:30 koju. Nii et was fun! Lihtsalt nagu täielik siuke zombi olek on olnud täna terve päeva. Ja ma veel korraksin nagu muretsema selle pärast ka, et kas ma üldse täna vlogi teen. Siis ma nagu korramatsin, et äkki ma ei tee täna, et las ma siis puhkan ennast välja. Aga siis ma mõtlesin, et ma tean, et ma homme kahetsen seda. Siis ma olen homme nagu olek midagi postitada. Pigem mina näen seda asja nii, et pigem ma teen siis lühema video, kui see, et me ei pane üldse siis. Mis teie arvate? Vlogmas ikkagi eesmärk on ju see, et sa vlogid iga päev. Vahet pole, et sa üks päev olidki siuke, ma ei tea, rohkem voodis ja lihtsalt chillisid ja mis iganes on ju. Pigem on see, et siis ma tulengi ja räägin natuke, mis toimub ja siis tuleb küll ühem video, aga ma ikkagi olen nagu seda eesmärki täitnud. Ja siis hoian kinni sellest ikkagi selle vlogmasi konseptsioonist, et ma ei, kui sa juba ikkagi päevi vahele jätad, siis seda nagu võluga pära on. Nii et jah, igal juhul ma rohkem ei lobisesin. Ja siis millalgi me läheme Noorale järgi ja võt, selline on siis meie tänane pühapäev. Nii, kell on 10. Mu see kodu on selline, et
see ei ole lihtsalt normaalne, aga mitte midagi üle teha, et hetkel on lihtsalt selline aeg, et kõik muud asjad on praegu tähtsamad kui see, et kodu oleks kogu aeg korras, sest ma lihtsalt ei jõua. Igal juhul ma just sain monteeritud. Õnneks oli selles mõttes täna monteerimine lihtne, kuna see video ei olnud pikk, et siis selle võrra on ka monteerimise aeg väiksem, et mida nagu pikem video, seda pikem on ka monteerimisprotsess. Aga jah, et see eilne video nagu nii ei tulnudki väga pikk, sest et ma jah, seal saingi põhimõtteliselt ainult tööjuures natukene filmida siis seda oma sättimisprotsessi ja siis seal koha peal ma midagi väga ei filminudki, nii et jah, aga no edaspidi nüüd ülejäänud nädal, mis on ees ootamas kõik see esmaspäevast, kui nii siis sinna nädala lõpuni välja, et siis tegelikult siis mul tulevad täitsa siuksed ka kodused päevad, homme ma lähen küüntesse, ma kokkusin omal küüned maha kõik ja kolmapäeval ma, ei, mitte kolmapäeval, teisipäeval ma lähen kulmudesse, nii et siis on ka nagu ikkagi tegemisi ja siis enne jõule mul seal mingid paar tööd on, nii et noh, järg nädal on juba väga selline chill, nii et selles mõttes mega tore, et nüüd ongi see raskem osa siin detsembris on tehtud just tööalaselt ja nüüd saabki võibolla ja rohkem nagu nautida ja nüüd ongi järg nädal ongi mul natuke lihtsam vlogida ka, et kuna ma ei ole tööga nii hõivatud, et kõige raskem ongi siis, kui ma olen tööga hõivatud, siis tõesti see kaamera kätte võtmine on raske. Nii et uuel nädalal võib oodata natukene suksed mõnusaid kodusemaid vlooge, koristamisi ja mingit söögitegemisi, et noh, uuest nädalast on nii-öelda. Ma olen sellel heal lainel jälle tagasi, et tundsin, et see nädala vahetus lõi nagu selles mõttes mind nii rivist välja, et kuna ma ikkagi pigem olen siuke homebody, et mulle meeldib ikka kodus olla ja kodutoimetused ja rutiinid ja jalutuskäigud ja ma ei ole ju jalutamas ka käinud reedest saadik vist või? Lihtsalt ei ole aeg olnud, nagu sõna otsases mõttes, et noh, mul ainult aeg oleks kuskil öösel minna või siis vara hommikul, aga noh, hommiku inimene ei ole ja õhtul ma olen juba siuke, et ma läheks hea meelagi ka õhtukel 8 juba magama. Vana inimene. Igatahes ma natukene selle köögi teen siin korda. Homme oleks mõnusam esmaspäev alustada. Ja siis ma lähen ka voodisse. Eile ma siis H&M-ist ostsin sellised saapad omale, et sellised lihtsalt sukk, nagu suksed, ma ei tea, mis nende nimetus on, mingi sukksaapad või? Suksed ideaalsed, selles mõttes, et universaalsed ja sobivad hästi paljud asjadega ja ei ole ainult mingiks üheks hooajaks, vaid ka ongi kas või suvel mingite lahedate outfitidega kanda sellised, mul täiega meeldivad nad. Ainukas on see, et ma ei tea, mis eile juhtus, aga see kontsaablik on nagu veits mingi lappes. Ma üritasin seda tagasi keerata, aga see on nagu mega raske ja teise on täpselt samamoodi, nii et ma ei teagi, kas ma pean võibolla kingsepa juurde viima need ja üldse panema mingit kvaliteetsemad kontsablekid, sest üldiselt need siukestes poodides nagu H&M-id ja muud sellised saaredes, et seal need ei ole väga head ja tugevad, nii et võibolla, ma ei tea. Ma olen igate pidi üritanud keerata neid. Isegi Andera proovis ja nad on reaalselt, et ma ei kujuta, et mis eile toimus. Igatahes oli vist lahe pidu, nii et igal juhul tänud kõigile vaatamast ja näeme siis homses Vlogmasi videos.